Bienvenue sur Crown English Academy, votre passeport pour l'anglais. Musical instruments. Instruments de musique. Guitare. Guitar. Piano. Piano. Tambour. Drum. Violon. Violin. Flûte. Flute. Trompette. Trumpet. Saxophone. Saxophone. Basse. Bass. Clavier. Keyboard. Harmonica. Harmonica. Musique. Music. Chanson. Song. Mélodie. Melody. Note. Note. Son. Sound. Jouer. Play. Instrument. Instrument. Musicien. Musician. Concert. Concert. Groupe. Band. Orchestre. Orchestra. Corde. String. Touche. Key. Fort. Loud. Doux. Soft. Rapide. Fast. Lent. Slow. Rythme. Beat. Rythme. Rhythm. Air. Tune. Chanter.
Sing. Voix. Voice. Harpe. Harp. Hautbois. Oboe. Clarinette. Clarinet. Trombone. Trombone. Cymbale. Cymbal. Cloche. Bell. Accord. Chord. Gamme. Scale. Silence. Rest. Accorder. Tune up. S'entraîner. Practice. Leçon. Lesson. Salle de concert. Concert hall. Scène. Stage. Public. Audience. Applaudissements. Applause. Représentation. Performance. Compositeur. Composer. Chef d'orchestre. Conductor. Partition. Sheet music. Porter. Staff. Clé. Clef. Dièse. Sharp. Bémol. Flat. Bécard. Natural. Tempo. Tempo. Classique. Classical. Jazz. Jazz. Rock. Rock. Pop.
Pop. Folk. Folk. Blues. Blues. Solo. Solo. Duo. Duet. Chorale. Choir. Harmonie. Harmony. Dissonance. Dissonance. Résonance. Resonance. Acoustique. Acoustics. Amplificateur. Amplifier. Microphone. Microphone. Haut-parleur. Speaker. Volume. Volume. Hauteur. Pitch. Ton. Tone. Timbre. Timbre. Mesure. Measure. Barre. Bar. Signature de temps. Time signature. Durée. Duration. Ronde. Whole note. Blanche. Half note. Noir. Quarter note. Croche. Eighth note. Pause. Rest period. Répétition. Rehearsal. Audition. Audition. Bis. Encore. Album. Album. Enregistrement. Recording. Bande sonore.
Soundtrack. Parole. Lyrics. Couplet. Verse. Refrain. Chorus. Pont. Bridge. Crescendo. Crescendo. Diminuendo. Diminuendo. Fort. Forte. Piano, doucement. Piano, quiet. Alors, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de laisser un pouce bleu et de vous abonner à la chaîne, ça me ferait vraiment plaisir.